Ta đŏk mơ̆ng hră hiăp hrơi Khua, hrơi rơma, hrơi Khua tal 11 amăng thun đăo. Mă črăn 6, glông 18 truh 23. Tơlơi mơak klă mơ̆ng brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čơđai tui: Anăm pơƀut ôh kông ngăn ƀing gih ƀơi lŏn, tơl đĭ hmua ƀơ̆ng, arăng khuer tlĕ dŏp. Samơ̆ pơƀut bĕ kơ ƀing gih ngăn yôm ƀơi adai. Ƀơi anŭn ƀu hmâo tơl đĭ hmua ƀơ̆ng, ƀu hmâo ƀing pô khuer tlĕ dŏp ôh. Kơyuadah pơpă kông ngăn ƀing gih dŏ, pran jua ƀing gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Mơta jing apui kơ drơi jăn. Plă mơta ih klă, abih drơi jăn ih amra rơđah. Tơdah mơta ih ruă, abih drơi jăn ih bă kơ kơnăm mơmŏt yơh. Anŭn tơdah bơngač amăng ih jing kơnăm, kơnăm mơmŏt prŏng prin yơh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tăp mơ̆ng Adai, tơma tơ ayŏng ta mơ̆ng hiăp hrơi anai, hiăp Yêsu Khua ñu laĭ: Kiăng ta pơƀut bĕ ngăn ta ƀơi adai. Ƀơi anŭn ƀu hmâo hmua đĭ tơl ƀơ̆ng, arăng khuer tlĕ dŏp ôh. Anŭn yơh, Yêsu Khua ñu kiăng ta thâo ĕp amăng tơlơi tơpă hiam ñu. Kiăng ta hơdip thâo khăp bruă, thâo ba tơlơi mơak klă kơ tơma tơ ayŏng. Mông anai hrơi anai Yêsu Khua kiăng ta thâo triăng iâu laĭ hăng tŭ tlĕp hăng ñu nanao. Sĭt ƀu hmâo ñu, ta ƀu hmâo ôh tơlơi hơdip amăng pran jua ta pô. Yêsu Khua phŭn tơlơi hơdip hăng pơplih amăng pran jua ta, ba ta. Anŭn tăp mơ̆ng păng Adai hrơi anai ta rơkâo Yêsu Khua pơplih amăng pran jua ta. Brơi ta tŭ tlĕp hăng ñu rơnŭk rơnua. Ư-ang Adai. Amen.